Wel, ar ôl newyddion hynny bod Osian wedi sinio contract i ni, ti isio jyst egluro yr mindset a pam ydi hyd y contract yma? Yndi, wel, ia, dwi'n meddwl bod be mae wedi gwneud i Sadwn, mae hwn rhywbeth da ni wedi bod yn drafod polis dipyn o fisol ond dwi'n meddwl ac oeddwn ni wedi meddwl ni wneud o diwedd tymor. Ond dwi'n tys teimlo efo perfformiad Osian dy Sadwn bod o'n heiddi y clod lle ac heiddi'r contract. Ethos y clwb ydy bod ni'n trio roed y cyfa i'r hogia lleol gorau lle. So mae o definite yn un da ni weld yn prospect mawr yn y clwb a ia, da ni'n gwirioni bod o di sy'n o contract am 2 flynedd fyny. Gret. A wedyn, fatha chdi'n dweud, mae yn ethos ni yn mynd am yr hogia gorau lleol dydy, a mae o'n ffitio'r bil yna. Ond yn surprise chdi bod o wedi gwneud cystod i Sadwn ta o'ch ti'n disgwyl? Na, o'n i'n disgwyl, dwi weld o'n training, wrach bod lot i'n mynd gweld o'n, dwi'n gweld o'n training bob wsos a mae'n un o'r peth. Mae'n un sy'n dewr sy'n licio bel, diolch yn cuddiad yr wrth yna gwbl a pan mae gynno fo'r technical abilities gynno fo, mae gynno fo'r hyder a'r confidence yn fo'i hun llefyd sy'n beth da. Yn ei oed o, diolch yn poeni gormod am bethau a mae'n am beth da achos wedyn mae'n expresio hyn. So, na, do gynna i ddim problem a o gynna ni opsiynau i roed i fewn yna mwy o senior players ond o'n i'n llawn trystio fo a wedyn chwarae teg i Osian yn enwedig yn y second half o'n i'n teimlo mae wedi cygafo'r y gêm na ac im just fo y performance gyn pawb y dda ond yn enwedig fo a chwarae teg i fel na mond 17 ag i newid y gêm fel yn llawn credit a heiddi'r contract lle. A mae gen ti hanes ers fod yn reolwr y ail season chdi fan chi da llawn de, o rhaid hogia ifanc yma trwy'r academi, o'r academi i rhoi munudau iddyn nhw. Wyt ti'n teimlo bod o'n bwysig i ni efo clwb i ddangos mae'r pathwe yn gweithio? Achos dwi'n gwybod bod chdi'n gweithio'n agos efo Def, pennaeth yr academi, ond mae hyn yn profi fod ydy? Yndi, mae gen i academi ffantastig a mae gen i lot o llwyddiant sydd wedi dod o'r academi a mae rai ni wsio hwnna. I fi, dwi wedi bod yn the 19s manager, dwi wedi bod yn rhan o academies dros y blynyddoedd pan o'n i'n dod i fyny a dwi reit passionate am developio yr dyfodol mewn ffordd rhywbeth dwi'n reit passionate amdan lle so mae'n bwysig bod ni wedyn yn rhoi y cyfle i Osian a dim bo fydd yr unig un dwi'n siŵr fyddwn ni'n eistedd lawr y llawr yn yw'ch rha yma ond o'n i'n teimlo efo be oedd Osian neud y Sadwn bod o'n heiddi'r clod a heiddi'r contract o'n lle de. Gret, diolch chdi. Diolch yn fawr.